Kumpipate khatna bung 16. Huchiin Baasa kalhin Hanani tapa Jehu kiangah Toupa a hongtung hi. Leivui apan ka hon domsang a, ka mi Israelte tungah heutuin ka hon bawl hi. Nang Jeroboam lampi zuihna tawn a, a khelhnate a hon hehsak dingin, a khelhnate hon hehsak dingin ka mi Israelte thil na hihkhialsak hi. Ngaiin, Baasa leh a inkote ka hihmang ding hi. Huchiin Nebat tapa Jeroboam inkote bang maiin na inkote ka bawl ding. Baasa inkote laka mi khopi a si peuhmah uiin a ne dia, a inkote laka mi gamlaka si peuhmah tungleng vasaten a ne ding uh, chiin. Baasa tanchin dangte, a thilhihte leh a thilhihtheih dante Israel kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Baasa a pute kiangah a ihmu ta a, Tirza ah a vui ua, a sikin a tapa Ela a lal hi. Baasa leh a inkote a tungtang thu ah khutsuak a Toupa hehsak dia, Jeroboam inkote batna nei a Toupa mitmuh a thil hoihlou mahmah a hih ziak leh amah thah a ziak a Hanani tapa zawlnei Jehu zang a a gen Toupa thu a hongtung hi. Israel kumpipa Ela, Juda kumpipa Asa a lal kum 26na ah Baasa tapa Ela Tirza ah Israelte tungah a lal pan a kum 2 a lal hi. A zi kha Zamir, a kangtalai kimkhat tung a heutuin, Tirza ah amah guk thah a sawm hi. Huchih laiin Tirza ah insung lam heutu Arzan in ah amah zukhamin a om hi. Juda kumpipa Asa a lal kum 27in Zimri lutin a va sual a, a that a, a sikin a lal ta hi. Huan hichi a hong hi a, a hong lal pan a, a laltutphah a, a hong tut takin Baasa inko tengteng a that vek a, a tanaute leh a lawmte laka mi pasal photphot khat leng a hawi kei hi. Huchiin zawlnei Jehu bah zang a, Baasa kal a gen Toupa thu bangin Zimri in Baasa inko tengteng a that vek hi. Toupa Israelte Pathian hehsak dia a ginatlouhna ua a toh thoh ua Baasa khelhnate leh a tapa Ela khelhnate a amaute a khelh ua, huai mah a Israelte a khelhsak ziak un Ela tanchin dangte leh a thilhih tengteng Israel kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Israel kumpipa Zimri, Juda kumpipa Asa a lal kum 27 ah Zimri Tirza ah ni 7 a lal hi. Philistiate neihsa Gibbethon ah miten a um uhi. A um miten Zimri in a guk sawm a kumpipa a that chih a gen uh a na za ua. Huchiin Israel tengteng in sepaih heutu Omri huai niin a giahmun ah Israelte tungah kumpipa in a bawl uhi. Omri bel Israel tengteng toh Gibbethon apan in a hoh tou ua, Tirza a va um uhi. Huan hichi a hong hi a, Zimri in khua a la uh chih a theihin kumpipa in ah kul ah a tai lut a, a kumpipa in ah a kibuhal a, a si ta hi. Toupa mitmuh a thil hoihlou mahmah hih a, a khelhnate ziak leh Jeroboam lampi tawn a Israelte thil hihkhialsak a, a khelh ziakin Zimri tanchin dangte leh a sawmgukna thute Israel kumpipate khang thubu ah gelh ahi kei maw? Israel kumpipa Omri, huchiin Israel mite pawl nihin a kikhen ta ua. Mipi kimkhatin Ginah tapa Tibni kumpipa dia bawl tumin a zui ua, a kimkhatin Omri a zui uhi. Himahleh Omri zuiten Ginah tapa Tibni zuite a zou ua. Huchiin Tibni a si a, Omri a hong lal ta hi. Juda kumpipa Asa a lal kum 31 ah Omri Israelte tungah a lal pan a, kum 12 a lal a, Tirza ah kum 6 a lal hi. Shemer ah Samaria mual dangka talent 2 in a lei a, mual tungah khua a sat a, a khosat min huai neipa Shemer min tamin Samaria a sa hi. Omri in Toupa mitmuh in thil hoihlou mahmah a hih a, ama a mi tengteng sangin thil a hihkhial thupi tuam se hi. Nebat tapa Jeroboam dan tengteng a la a, a ginatlouhna ziak ua Toupa Israelte Pathian hehsak dia Israelte thilhih khelhsak bangin a khial sam ta hi. Omri thilhih tanchin dangte leh a thilhihtheih dan a hihlat thute Israel kumpipate khangthu bu ah gelh ahi kei maw? Huchiin Omri a pute kiangah a ihmu ta a, Samaria ah a vui ua, a sikin a tapa Ahab a hong lal ta hi. Israel kumpipa Ahab. Juda kumpipa Asa a lal a kum 38na ah Israel tungah Omri tapa Ahab a lal pan hi. Omri tapa Ahab Samaria ah kum 22 Israelte tungah a lal hi. Omri tapa Ahab in ama a mi tengteng sangin Toupa mitmuhin thil hoihlou mahmah a hih hi. Huan hichi ahong hi a, Nebat tapa Jeroboam khelhna bang hih sam bangmah lou a ngai hileh kilawm takin Zidonte kumpipa Ethbaal tanu Jezebel ziin a nei hi. Baal na semin a bia hi. Samaria a Baal in a lam a, Baal adingin maitam a doh hi. Ahab in Asherah a bawl a, ama a Israel kumpipa tengteng sangin Ahab in Toupa Israelte Pathian a hehsak thil a nak hih tungtuan hi. A lal laiin Bethel mi Hiel in Jericho khua a sat a, a tachil Abiram tanlohin a suangphum a phum hi. Toupan Nun tapa Joshua zanga a na gensa bangin a nautum Segub tanloh hialin a kulh kongkhakte a dingkhesak hi.